Kalau dari sisi dalam udah bagus mesinnya, nggak ada apa-apa. Ini air kampasnya oke, air radiatornya masih oke. Terus ini aku udah beli tapi masih banyak, udah aku cek. Terus olinya masih banyak ya, masih 2. Terus ini nggak kotor, masih nggak kotor ya, lihat dan masih lumayan bagus. Mungkin ini awal tahun baru ganti oli, maklum ya, jangan dipakai tapi penyok adanya. Oke, sudah cukup. Thank you.